Бабин бераш, бабин жовхӀарш, са гуллол дукха дахарш бабин гонах. Шайна меттигаш лацал, баби дукхе дукха ладогӀархой бу, меттигаш массарна ца тоар кхерам а болуш. ХӀара лач дийцар хьехам шуна бовзийта а лиъна кхойкху лала бабас шуьга. ДӀатарделлий шу? Мегар ду. Дика ладогӀалаш. Зингат а, цаьпцалг а. Дехачу Ӏай лаьттах даьллинчу шен хӀоан чӀор а дохийна, бӀаьстено дохдинчу дуьнен чу яьллера цхьа цаьпцалг. Аьхке юкъе яххалц туьллуш, туьллуш кхиъна а яьлла, сийначу бай тӀе араелира иза. Аьхкенан аренашкахь къорзачу жижигашна тӀехула кхийсалуш, самукъадуьйлуш аьхке яьхна цаьпцалго. Ткъа цунна лулах Ӏаш долчу зингатан дуккха а дезарца карош хилла. Денахь сарралц ялтий буьртигаш гулдой, уьш Ӏаьнна дӀадохкуш, шен тӀуьйлган тхов туьллуш, дарбанечу бецийн хелагаш, орамаш дакъадеш, дехачу шийлачу Ӏаьнна кечам беш къахьоьгуш хилла. Амма цаьпцалг сакъоьруш лелла, Ӏад-хьокху пондарге а тесна, аре маййо ког лаьттах ца кхеташ, дуьненах йоккхае еш, тӀома лелаш, кхийсалуш. Иштта цаьпцалг хелхарш деш леллашехь, аьхке гуьйрене йирзина. ДогӀанаш эха а, мехаш хьекха а долийна, хӀусам а йоцуш, Ӏаьнна бина кечам а боцуш, меца шийла а йисна цаьпцалг. Мац елча, шел елча, кхераелла иза. Эццахь дагадеана цунна зингат. Дера еза со зингат долчех. Цуьнан хир бу суна баа кхача а, йижа бекъа мотт а аьлла. Шен Ӏад-хьокху пондар белех а тесна, зингатан неӀарга яхана цаьпцалг. Болх беркате хийла хьан, сан лулахо, аьлла бехкалла яхана кхайкхина цаьпцалг. Марша йогӀийла хьо, лулахо, дуьхьал дистхилла зингат. Лулахо, гӀийлачу сагалматан сагӀа лохьа, ма меца ю со, ма шел ло со, орцах далахь, дехна цаьпцалго. Аьхкенан дехачу деношкахь мало йоцуш, эшарш лекха а, хьайн тӀемашка и цӀар-цӀар дайта а хан ма яра хьан? Хьаша корта а оллина лаьттара. Шийла ӀадогӀур ду аьлла, ойла ян хан ца карийра хьуна, бехкаш догӀу зингато. Делахь а, зингатан дог къинхетаме хиллера. Цунна къа хийтира тӀаьхьалонан гӀайгӀа-бан хьекъал ца тоьъначу цаьпцалгах. ДӀалацар девзаг, хӀинца гӀаш дӀа а даьхна, неӀарге мукъа а яьккхина, чудолху вай, аьлла, девзаган гӀаж дӀакховдийра хӀусамдас. Цаьпцалган бӀаьргаш серладойлура. Баби хьехар. Гой шуна, баби жовхӀарш, малонча хила мегар дац. Гуттар а сакъоьруш лелча а дац хьекъале. Цаьпцалг санна, сагӀа деха эха дезар ду шу а, деша а ца доьшуш, ловзуш лелахь. Варийлаш, варийлаш, хьекъале хаар, совдахар, къахьегар марзделаш шайна. Грекойн Эзопан лач дийцар дӀаяздина Августа Готлиба Майснера, нохчийн матте даьккхина Хаджиева Зара.